warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Alhamdulillah, teppajaki patarakkai tanra sukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kani mattamakiwi hari yang keempat dari Ramadan, muare natarima madecengi sininna amala madecetta, puasata, sempajatta, baca akoratta, dan amal-amal saleh yang kita lakukan di bulan ini. Dipatterui aggurutta ri tujunna yewe kitta'e, iyanaritu 200 pakkutana ri tujunna ATK-e, iyanaritu pertanyaan yang ke-16. Makkedai, "Ma mahillu syahadataini minad dini?" Agaro kedudukanna dua kalimat syahada ri lalenna agamae. "La yadkhulul abdu fid dini illa bihima." Makkeda iyatu seddi ata pancajingenna Puang Allahu Ta'ala, de nattamakiwi agama asellengengnge sangadinna nasaba duae kalimat syahada. Makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi." Na iyamitu diasengngi to mateppe, narekko mateppe i lao ri Puang Allahu Ta'ala, makkotopa naritu lao ri surona. Makkeda toi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Jadi, kedudukan dua kalimat syahada ini itu sangat penting, nasaba de nadiasengngi selleng narekko depa napuada iyewe dua kalimat syahada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Atau asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan perlu diketahui bahwa terkadang, ya, de to talinge makkeda diassuri pale agama asellengengnge. Di antaranya adalah narekko pegauki appaduangeng, ya, battoa, appaduangeng maraja, diassuriwi agama asellengengnge. Maka kemudian setelah itu masyahada pemekki. Untuk kemudian kita muttama siki diattamakiwi agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda si, "Ma dalilu syahadati an la ilaha illallah?" Kedaki, "Asyhadu an la ilaha illallah." Engkaga dallilena? Akkoni monro pentingnya kita beragama. Engka diaseng dallile. Makkedaki, ya, percuma wangkalinga dallile, de tulle mapalai. Walaupun kita tidak hafal, nekke narekko pura diangkalinga makkeda iyawe pahangnge engka dallilena, engka akoranna, engka haddese'na. Diakkatenninni iyawe pahangnge nasaba dissengngi sanrisenna. Kita tahu bahwa ini memiliki dalil, walaupun kita tidak hafal dalil. Pada matotu ko massempajakki, makkeda ustaz, "Senyamo pa, Pak, napala maneng dallile." Ya. Tidak, walaupun kita tidak hafal dalil, nekia pura diangkalinga pembahasanna sempajangnge, diangkalinga dallilena, dipatokni makkeda, "Oh, iyawe kedo-kedo ri lalenna sempajangnge engka dallilena." Lalu kemudian kita yakin. Nasaba magai, iyatu penting, ya, wapparingngerangi ri tujunna diasengnge apala napahang. Mega tu idi makkukkoe aga senna makkabetta-bettakki pakkapalai anakta. Apalai anakta nekia taitani ampe kedona. Kita lihat akhlaknya. Nacau terkadang, wal iyazubillah, itu lebih parah daripada anak-anak yang tidak menghafal Al-Quran. Nasaba magai, apalami de napahangi. Perlu taisseng madeceng makkeda, na iyatu apala'e weddingngi diallupai. Kita bisa lupa. Nekke itu diasengnge pahang, itu susah untuk kemudian kita lupakan. Bahkan mungkin tidak bisa dia lupa. Nasalaimi pahanna. Lecce di pahang laingnge. Makanya iyatu agamae dipahangi. Diangkalingai makkeda, "Oh, engka dallele." Mappahanni, dipigau'ni. Ya. Nasaba iyamitu tau nulle pegau'i sewwa-sewwa narekko napahangngi. Nasaba mega tau napala nekke de napahangngi. Ya, ini penting sekali. Sebab kenapa? Terkadang kita menggantungkan agama ini kepada hafalan. Walaupun penuntut ilmu diasengnge pattuntu paddissengeng, mesti dia padukan ini makkapala toi, mappahang toi. Nekke menengnge meloki mappile, dilebbirengngi pahangnge daripada apala'e. Dilebbirengngi pahangnge daripada apala'e. Jaji, iyatu diakkitangi, dakkatiangi iyatu anakta mamuare napahangngi agamae. Makanya itu parellau doanna Nabitta lao ri Abdullah bin Abbas makkeda, "Allahumma allimhu, Allahumma faqqihhu fid din." E Puang, pappahangngi iyewe Ibnu Abbas ri tujunna agama. Ya, makkeda to Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan," nigi-nigi to dipuelo pole ri Puang Allah Ta'ala deceng, majeppu, "yufaqqihhu fid din," napappahangngi ri tujunna agamae. Napappahangngi ri tujunna agamae. Jadi, iyanewe pentingna diasengnge dallili. Agana dallilina syahadae? Apa dalilnya syahadat? Ya, kan tuli dipomi makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ya, aga dallilina syahadat la ilaha illallah disabbi makkeda de gaga wedding risompa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Agana dallilina? Makkeda Puang Allah Ta'ala di surah Ali Imran ayat 18, "Syahidallahu." Ya, nasabbewi Puang Allahu Ta'ala, annahu, alena mato sabbei alena. Makkeda de la ilaha illa huwa, de gaga wedding disompa ri lainna alena, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyanewe dallilina makkeda kita wajib untuk bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Makkeda toi ri ayat lainnya surah Muhammad ayat 19 makkeda, "Fa'lam," issengi, "annahu la ilaha illallah." Makkeda de gaga wedding risompa ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De tu nakkeda apalai, nekke makkeda issengi, paddissengeng. Ya. Fa'lam, issengi. Ya. Nasaba iyatu apalae dibaca makkuli-kuli diapalani. Nekke itu pahangnge dibaca makkuli-kuli belum tentu di aga senna dipahang. Ya, mega dallele narampe, ya. "Wa ma min ilahin illallah," surah Ali Imran ayat 62. Makkeda de gaga seddi mo puang yang wajib kita sembah ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro denre purani dangkalinga dallelena dipatokni makkeda, iyawe syahadae engka dallelena. Pura wangkalinga. Nekke diapal atau de, itu urusan belaka. Ya, iyanaro diaseng akkatenning. Walaupun kita tidak hafal, tapi kita paham. Kemudian pertanyaan selanjutnya, ma ma'na syahadati an la ilaha illallah? Agana bettuanna riasengnge syahadat la ilaha illallah? Ya. Ma'naha nafyu istihqaqil ibadati an kulli ma siwallah. Na iya bettuanna asyhadu an la ilaha illallah, iyanaritu, ya, disampeang manengngi, ya, istihqaqil ibadah, hak ibadah, an kulli ma siwallah, pole ri sininna Puang Allahu Subhanahu, pole ri sininna ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna engka pakkasiwiang. Iyewe pakkasiwiangnge hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang tidak, ya, maka selain daripada Allah, kita singkirkan semua. Ya, kita singkirkan semua. Semua ibadah, takut, ya, kemudian doa, ya. Makanya iyatu narekko engka dita maladde'ni tau ri tauwe makkutanaki, makkeda iyewe mappancaji atau dipancaji? Mitaki bata-bata maraja, kutanaki, alena ga mappancaji atau alena dipancaji? Ke batu-batutta, ulu-ulutta makkutanaki, iko ga mappancaji atau iko ga dipancaji? Ya. Lalu kemudian ada jembatan, biasa engka penganroanna, kutanaki makkeda, iyaga penganroanna mappancaji atau alena dipancaji? Ya. Dan semua dan selainnya. Yakko mattentuni makkeda alena dipancajimi, berarti pada-padaki. De nawedding ditauri. Deki nawedding maggere nasaba aggeresengnge yaitu ibadah pakkasiwiang. Kuburu, deki nawedding marello doang. Deki nawedding mattinja okkoro. Tidak bisa. Pohon, tidak bisa kita pergi kemudian menggantungkan hajat di situ. Magai pada-padaki appancajingenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkiro. Jadi, semua ibadah itu hanya tertuju kepada Allah, yang lain disampaikan. Kade mansamu lo witauri, ya. Kebata-bata nasu tu mansamu lo witauri. Appancajingenna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sama-sama diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu tau malessie tauhidna, kuat akidahnya, itu tidak mudah untuk kemudian kateppe-teppe mega natepperi. Namo pekkoga makkeda mannessa-nessana, ya, iya nitai mata diolona, ya, diolona matanna, dia tidak akan percaya. Nasaba magai, diasengnge tongeng, iyanaritu narekko napattujui akorang nennia haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wa isbatuha lillah wahdahu. Lalu kemudian dia tetapkan ibadah itu hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, la syarika lahu fi ibadatihi. Tidak ada sekutu bagi Allah dalam ibadah. Kama annahu laisa lahu syarikun fi mulkihi. De'to gaga silongengngi Puang Allah Ta'ala ri tujunna akkarungenna, bahwa alam ini engka silongengngi Puang Allah Ta'ala, tidak ada. Nasaba narekko engka silongengngi matoro iyewe, lalu kemudian engka nengka sicoco'i, engka nengka de'. Pada idi na beneta. Engka nengka sicocoki, engka nengka de'. Loki makkoi ana' oroneta. Beneta de' namelo. Ya, ya mopa iye melo dappangewangi, de' najaji jama-jamangnge. Jaji menengnge naseng Puang Allah Ta'ala, ya, menengnge engka Puang ri lainna Puang Allah Ta'ala, leponi iyewe lino, mettani namasolang langie, makkotopa naritu tanae. Sudah lama rusak. Atau mettani de' najaji, yarega terlambat iyewe pancajingenna linoe, begitu pula langit dan bumi ini. Nasaba magai, mappasicoco'i dolo Puangnge, narekko engka dua Puang. Mappasicoco'i. Narekko sicoco'i, jaji jama-jamangnge, narekko de'. Ceddi lo napano bosie, ceddi de' namelo. Ya, satu mau mengembuskan angin ke timur, yang satu mau, ya, ke barat. Ya, masolani pakkappalae. Ya, seperti itu. Jadi, maka kita pasti akan menetapkan pada seddimi Puang. Seddimi makuasa. Ya, tidak mungkin makkeda iyewe mansana penganroanna batang-batangnge lo lasaika. Napuelopi Puang Allah Ta'ala malasaka, nappaka malasa. Ya, napuelopi Puang Allah Ta'ala malasaka, nappaka malasa. Nasaba magai, seddimi makkelo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mansana iye boco-boco elo lasaika, napuelopi Puang Allah Ta'ala malasaka, nappaka malasa. Kalau kemudian saya sudah membakar bocok-bocok lalu kemudian saya sakit, dipattette makkeda nasaba napuelo Puang Allah Ta'ala. Paccoba lo ri seseku, apakah kemudian saya ini teguh dalam keimanan ataukah tidak? Iyana mega tau nagala nasaba magai itani. Aro, nasaba pura nahancurkan bocok-bocokna, aro malasa. Padahal kalau akidahnya kuat, makkeda iyapa ku malasa narekko napueloi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makko mato tu makkeda, de' umate narekko senjata mi lo mpunoka. Nasaba magai, na iya senjata de' nauno tau, Puang Allah Ta'ala mpuno tauwe. Mega tau nanre senjata de' namate. Nah, ini keyakinan bahwa kematian al-muhyil mumit, bahwa yang menghidupkan dan mematikan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ko magguruki tauhid dan akidah, maka keyakinan kita akan semakin kuat. Ya, maloga maneng disedding. Baru kemudian dunia ini akan lapang, nasaba magai simata mappasanreki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kada lele narampe, makkada, "Dzalika bi anna Allaha huwal haq." Seddimi tongeng iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil." Iyana pada nasompa ri lalenna Puang Allah Ta'ala itu adalah batil, tidak benar. "Wa anna Allaha huwal aliyyul kabir." Lalu kemudian pakkutana selanjutnya makkadasi, "Ma hiya syurutu syahadati alla ilaha illallah?" Aga na syara'na iyewe? Ya, masyahadaki asyhadu an la ilaha illallah. Aga syara'na? "Allati la tanfa'u qailaha illa bijtima'iha fihi." Narekko de' gaga iyewe syara'na majeppu, de' nakkeguna syahada'na lao ri tau poada iyewe syahada'e. Apa syaratnya ini? Syurutuha sab'atun, engka pitu syara'na. Al-awwalu al-ilmu bi ma'naha nafyan wa isbatan. Disseppa bettuanna iyewe duai kalimat syahada. Secara nafi, penafian, disampeang manengngi. Isbatan makkotopa tu dipattette. Nasaba itu dua kalimat syahadat massampeang manekki dolo nappa dipattette. Iyanaro diaseng tauhid, mappassewwa. Iyapa tu nawedding sokku diasengnge appassewwatta kalau disampeang manengngi, lalu kemudian kita tetapkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu disebut dengan tauhid. Yakko massompaki lao ri Puang Allah Ta'ala, mateppe tokki lao ko, mateppe, oh, de pada appassewwa senna. Nasaba magi, de pada sampeang. Ya. Okko mato tu yakko engka seddi lakkai napoi lao ri benena makkeda, "Aku mencintaimu," makkeda depa nappassewwa itu. Ya. Ya, apa ko makkedani, "Hanya engkau yang saya cinta," nappa itu. Nasaba ko makkeda, "Saya mencintaimu," nacinta to iye, nacinta to iye, nacinta to iye, nacinta. Mega cintana. Tapi yakko makkeda, "Hanya engkau yang saya cinta, hanya engkau," koniro monro riasengnge appassewwang. Makko mato tu narekko massempajaki, makkedaki, "Iyyaka na'budu." Yakko makkedaki, "Usompaki Puang," ai depa nappassewwa ero. Nasompa Puang Allah Ta'ala, nasompa to iya batang-batangnge, nasompa to. Nekke ko makkeda, "Idi'mi kusompa Puang," iyanaro diaseng tauhid. Iyanaro diaseng mappassewwa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian depa tu nadiasengngi tauwe mappassewwa narekko, ya, massempajangngi, mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, natepperi to ciccinna makkeda, "Yakko upake ye, de gaga tau, aga senna, labe di tengnga dolangenna, tenggelam di tengah laut narekko napasiruntu ye peroso sibawa ako ye." Ya. Atau de gaga to de natuju-tuju ngedale'na narekko napasiruntu iye dan sebagainya. Mata natepperiwi, natepperiwi. Ya, makkutana siki makkeda, "Iko ga mappancaji, iko ga matoro atau Puang Allah Ta'ala?" Ko dia makkeda, "Berarti kamu itu makhluk." Syarat yang pertama. Syarat yang kedua, istiqanul qalbi biha, yakin mettokki. Jadi dissengi yakin. Ya, yang bisa mengantarkan kepada keyakinan itu ilmu. Jadi nak dia lupa dissengeng. Lalu kemudian mengantarkan kepada keyakinan. As-salisu, keyakinan ini mengantarkan kepada al-inqiyadu laha zahiran wa batinan. Tunduk patuh kepadanya secara zahir dan batin. Secara zahir, zahir massempajaki, batin khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ibadah-ibadah yang lain, ya. Ada zahir, ada batin. Itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba engka dalilena. Yapo nasengnge tauwe engka tu nikka, nikka naseng nikka batin, ya, de gaga ri lalenna iyaro nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dissenni makkeda iya tu Nabitta maega benena nekiya de gaga naera silollongeng mate. Makkutanaki makkeda berarti Nabitta ro dena nikka batin dan sebagainya, berarti tidak ada. Ya, nasaba mega tu mappagguruangngi sudah dinikahkan oleh KUA, sudah sah, dia belum menganggap sah. Lisuni di bolana pura massempajang issa, nampeni jarinna benena makkeda, "Assalamualaikum ya Babar Rahman Rahim." Makkedani benena, "Assalamualaikum ya Babur Rahmah." Ya, "Asyhadu an la ilaha illallah." Napabalini benena, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dan seterusnya. Nasenni alena nikka batin. Nissengngi narekko selingkuh benena, makkeda selingkuh benena. Ya, atau lakkainna dan sebagainya. Tapi iyaro de gaga nappagguruang agamata, ya. Menengnge engka, dan itu kemudian menjadi syarat, ya, kehidupan bahagia berumah tangga pasti nappagguruangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pajokkai agamana Puang Allahu Ta'ala ri lalenna keluargata, aturan Allah yang kita gunakan, maka Allah yang menggenggam hati istri. Allah yang menggenggam hati kita, Allah yang menggenggam hati anak kita, Allah yang menggenggam ubung-ubung kita, beneta, anak-anakta, dan semuanya diarahkan kepada satu, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ilmu mengantarkan kepada keyakinan, keyakinan akan mengantarkan kepada ketundukan. Tunduk patuh kepada Allah zahir dan batin. Yang keempat, al-qabulu laha, fala yaruddu syai'an min lawazimiha wa muqtadayatiha. Iyanaritu diterima manenni al-qabul, agi-agi napparentangi Puang Allah Ta'ala. Tidak ada penolakan. Magi makkue, Puang Allah Ta'ala perintahka. Allah yang memerintahkan saya untuk seperti ini. Terserah orang itu ridho sama saya atau tidak. Nasaba Tennia to tauwe melo aga senna yang akan memberikan saya pahala. Saya mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridhan nasi ghayatun la tudrak. Ridha manusia adalah tujuan yang tidak pernah kita raih, tidak akan pernah kita raih. Wa ridallahi ghayatun la tutrak. Dan ridha Allah adalah tujuan yang tidak mungkin kita tinggalkan. Fadrik ma la tutrak, ma la yudrak. Raihlah sesuatu yang tidak bisa, tidak boleh kita tinggalkan. Fatruk ma la yudrak. Lalu tinggalkanlah apa yang tidak bisa kita raih. Ya. Degaga tau mulle, ya, passennangi manengngi sininna rupa tau. Tidak ada orang yang bisa menyenangkan hati semua orang. Maka kita fokus ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kemudian sudah itu, kenapa dissengeng, yakin toni, lalu kemudian kita tunduk. Tunduk berarti kita akan menerima, koniro mompo diasengnge syarat yang kelima, ikhlas. Ikhlas itu. Ya. Ikhlas. Kemudian yang keenam, as-sidq min samimil qalbi la bil lisani faqat. Iyanaritu mappattongeng. Setelah ikhlas, lalu kemudian kita as-sidq. Dari dalam hati, bukan cuma ucapan. Kemudian yang ketujuh, al-mahabbatu laha wa li ahliha. Koniro mompo diasengnge pappoji. Cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan orang-orang yang mencintai Allah, kita akan mencintainya. Ya. Narekko tongengngi pappojitta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppu detu naulleki sala mappoji lao ri padatta rupa tau. Iyami narekko pappojitta mi lao ri rupa tauwe sebetul-betul tidak didasari cinta kepada Allah, iyaro weddikki napalesse pole pappojitta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojiwi yolo Puang Allah Ta'ala, majeppu dena mungkin salaki mappoji lao ri rupa tauwe. Nekke narekko dipaddoloi, paddiolowi pappojitta lao ri rupa tauwe, weddikki napapusa pole ri pappojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal muwalatu wal muadatu li ajliha. Lalu kemudian setelah itu jelas makkeda al muwalat, saya akan bergabung di sini, saya akan dukung ini. Wal muadat, makkeda iya, yang ini harus yang saya benci, ini yang harus saya jauhi. Iyaro bayangkan, narekko magelloi syahadata, terpenuhi dengan semua syarat-syarat ini. Lalu kemudian iyewe syara'e, apakah kemudian hanya ucapan saja? Diebbu-ebbu syara' de, engka maneng dallelena matti, ya, narampe panritata. Yang pertama, ma dalilu ishtiratil ilmi minal kitabi was sunnah. Aga naro dallelena makkeda iyatu syahada'e mesti nadioloi paddissengeng. Akorang na haddese aga dallelena. Pole ri akorangnge makkeda Puang Allah Ta'ala, "Illa man syahida bil haqq." Sangadinna tau sabbiengngi tongengnge. Ya. Ay bila ilaha illallah, iyanaritu nasabbei makkeda de gaga wedding disompa ri lalenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hum ya'lamun, dalam keadaan mereka mengetahui, berarti naggurui. Berarti naggurui. Biqulubihim, nasaba atinna. Ma'na ma nataqu bihi bi alsinatihim, aga napoadai lilana yang dia ucapkan. Ya, dia ketahui. Begitu pula sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man mata," nanigi-nigi to mate, "wa huwa ya'lamu," dalam keadaan dia mengetahui, "alla ilaha illallah, dakhalal jannah." Naissengi makkeda de gaga wedding risompa ri lalenna Puang Allah Ta'ala, majeppu nattamaiwi suruga. Keseddi hadis, hadis riwayat At-Tirmidzi, makkedai, ya, matti resso ri munrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka seddi to dipatokkong dari semua makhluk. Ternyata ditimpakengngi, ditimpai sininna amala'na, de gaga. Ja maneng mammesse. Dia memiliki tis'atan wa tis'ina sijillat, 99 catatan keburukan. Satu catatan itu maddal basar, sejauh mata memandang. Seddimi catatan ya, nasera pulona asera. Makkedani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, magai, ya, apakah kamu melakukan ini? Makkeda, iya, saya memang melakukannya. Azalamatka, ya, katabati, apakah malaikatku menzalimimu? Bettuanna engkaga de mupigau'i tengke nacata jai malaikatku? Makkeda, dega. Ya, aga senna uingoi makkeda yang semua tercatat ini memang saya lakukan. Degaga decenna. Keda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bal indana laka hasanah." Nekia di seseta engka deceng, ya, engka decemmu. Dipassuni catatan amalna, engka seddi kalima makkeda, "La ilaha illallah." Yamiro. Yamiro decenna ro. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Uhdur waznak." Ai, perlu ditimbai. Makkedani yewe, "Ma qimatu hadhil bitaqa ma'a hadhihi sijillat?" Aga to angke'na yewe sibarisi'e? Ya, iman dia la ilaha illallah, makkeda de gaga sipato nasompa rupa tauwe sangadinna Puang Allah. Aga to angke'na iye sibarisi'e, sijorie, dibandingkan catatan yang 99, seddi bawang sejauh mata memandang. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "La zulmal yaum," tidak ada kezaliman hari ini. Lalu kemudian, pappada decinge, 99 catatan amal ini, keburukan disimpan di sini. Lalu kemudian amal satu catatan yang hanya tulisannya la ilaha illallah disimpan di satu ini. Fatashatis sijillat. Magi na maringeng yewe catatan keburukan. Maringengi. Wasakulatil bitaqa. Dan yang berat itu adalah la ilaha illallah. Kemudian Puang Allah Ta'ala, "Fala yaskulu," ya raga Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fala yaskulu ma'allahi, ma'asmillahi syai'un." Tidak akan ada sesuatu yang berat, ya, jika kemudian ditimbangi sibawa asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu baca termasuk zikir pagi pertama kadaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi fil ardi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim." Narekko dirampe asenna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang bisa memberikan mudarat sedikit pun di langit maupun di bumi. Ya. Jadi, paddissengetta iyatu ritujunna appassewwangnge, insya Allah iyanatu matu yang wedding mangke'i suruga. Degaga mulle mangke'i suruga, makkeda massempajakki 60 taung nangke'i suruga, depa nulle. Dipassui sekke'ta dan sebagainya, amal-amal saleh, depa gaga mulle mangke'i. Sangadinna aga appassewwatta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Menengnge doi. Ya, semua ini, ya, misalnya 1 juta, kan nolo'na nolnya, narekko de'i gaga angka seddie, majeppu de gaga angke'na itu. 060 di belakang. Iyanaro appassewwatta. Namo mega amala madecetta, nekia narekko masolangi toddo'ta, masolangi appassewwatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppu de gaga natarima amala madecetta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, teppajai eda palettukeng, ya. Ritujunna appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu, ya, wa Ta'ala. Jangan pernah bosan. Nasaba ko memeng mettommi yehe, bagaimana syaitan itu berjuang. Ya, bagaimana syaitan itu berjuang untuk kemudian kita menemani nanti dia di neraka, ya, kekal di dalam neraka. Aga nasolangi? Appassewwatta melo nasolangi. Ya, mudah-mudahan nasaba atuda-tudangetta marengkalinga ri tujunna tauhide'e, ri tujunna appassewwangnge, ri tujunna ATK-e, insya Allah weddingngi dijaga appassewwatta lao ri Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian dipasilele matu lao ri keluargata atau mareppeta, lalu kemudian kita berpisah di dunia karena kematian, nekia pada siruntu'ki matu nasaba appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Koni dirapi mala siparingngerangeng ri lalenna iyewe wettu subue, insya Allah engka siki patterui matu agaro dallelena yakingnge ri tujunna syahadae. Nah, nasaba narampe pitu iyewe syaratnya, kemana dallelena pole ri akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappasi diattamaki matu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya. Yang penting dipadecengi pahatta ri tujunna dua kalimat syahadae, aja mina dipomi bawang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Nasaba narekko makessingngi pahatta koe, insya Allah malessi agamata. Ya, nasaba iyaro syarat-syaratnya itu akan mengantarkan betul-betul, ya, dari ilmu, yakin, kemudian tunduk, ya, menerima, dan seterusnya, sampai kemudian kita menyukai dan membenci karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.